þér finnst vera miklir möguleikar hér framundan á, á Suðurnesjum? Já, tvímælust og ég geng svo langt að segja að, að þið eru sætasta stelpan á, á ballinu þegar kemur að þessari ferðamanna sprengju sem hefur orðið og það sem ég hef lagt áherslu á að í rauninni rétt að byrja þá held ég að, að tækjaverðin hérna á Suðurnesjunum og, og eru gríðaleg að, og af öllum toga hvort sem það það sem við myndum kalla hefbundu ferðaþjónustana en líka þjónusta í kringum flugvöllin og, og þá uppbyggingu alla Þú, þér hefur verið tíðrætt uppbygginguna á Keflavíkur flugvelli eru þið að fara hraðar flugfélögin og þessir aðalar heldur en sjálfu flugvöllinu? Já, ég held að, að ég hef sagt að, að þetta okkar stærsta tækifæri en áhættan, helsta áhættan erunni fólkinni því að við þorum ekki að trúa að tækifæri eins mikið eins og raun ber vitni. Þannig að og þaralegandi eru að van áætla fjölgunina og sem leiði þá til þess að við erum að, að van fjárfesta líka í öllum innviðum og uppbyggingu. Og mjög sorglegt að það sé enn verið að vandrast með það hvort að Keflavíkur flugvöllur eigi að vera áfram aðal flugvöllur landsins. Sko, hann það og hann verður einfallega að vera það. Það engin tími til að, að, að vera að efast það. Það mjög aðkallandi að við hefjum þessa fjárfestingu sem, sem liggur fyrir, þar að segja, það liggur fyrir hérna, masterplanuna stækkun flugvöllarins og það náttúrulega bara hefjast handa strax í gær. Ertu búin að kynna þetta masterplan og hvernig líst þér á það? Mér líst mjög vel á það, eins og segi, og, og eina sem ég líst ekki vel á að, að ég óttast það að tímaáætlunin muni ekki standast, einfallega því að það ekki einhugur að hefjast handa almennlega. Hvað þetta á það? Ég hefði sko stundum bent á það að það koma upp mál hérna, þar sem það eru kallaðar til hérna, höfðingjar og sérfræðingar akút eitt var til dæmis þegar rússadeilan kom upp á yfirborðið þá voru hagsmunir einhverju 10-20 miljardar ég held að hagsmunir í þessum máli er að lágmarki 200 miljardar sem við getum tapað af því að við erum ekki að halda í við tækifærið þannig að ég held að það sé mjög brýnt að, að það sé settur saman sko samstarfshópur með álfuru vægi til þess að tækla þetta að því ég hef líka sagt það mikill miskilningur að, að það eigi að vera hérna sko mikill samkeppni í rauninni á milli ferðaþjónustuaðala á Íslandi í dag þvert í móti þá tækjafærið sameiginlegt að stækka kökuna það á að vera aðal markmið næstu árin auðvitað innbyrði samkeppni og allt það En við munum öll njóta góðs af því að saminast undir einu flaggi í að, að byggja upp þá innviði sem þarf.